Gobierno den presupuesto 2014 a señala cu asina yama health tax lo bay na vigor na september e aña aki. Esaki ta impuesto consignatorio pa AZV cu lo sali di 1% di BBO. Iniciativa aki no a logra, loke ta pone cu gobierno mester presupuesta e entrada aki via presupuesto supletorio di 2014. Tambe tin 1% pa AZV, e no ta un placa cu lo bin pa gobierno di Aruba, ta 1% riba cada transaccion cu lo bay directamente pa AZV. Den e presupuesto 2014, a sali afo cu e ley aki lo pasa y bay na vigor na september y na e momento nan aki e ley ta na Raad van Advies ainda, esey kiermen nos no ta alcansa september y esey kiermen cu e entrada nan cu nos ta tene cuenta cu ne for di AZV 1% bestemmingsbelasting lo drenta na vigor probablemente na november y esey nos tin cu corigi esey den presupuesto 2014. Si e programa pa e 1% di BBO lo drenta na vigor na september, e lo significa e ora cu lo tin 2 luna di menos entrada prome cu pasa presupuesto supletorio di 2014. E ta representa aproximadamente 20 miyon, segun Prome Minister Eman. Lo regla esaki ora pasa presupuesto supletorio prome cu november.